väike neiu ka oli veel. Neiu ka oli. Maru Mägi ja marud poisid. No meil olid siin väiksed marusad poisid küll. Teeme neile kõigil üks kõva aplaus. Siin on meil, kes meil on külas täna? Šokolaadipoiss, käsi püsti. Siis on filmimis Kalle poja lapsed ja lapselapsed. Käed püsti. No ja kes veel on? Käsi püsti. Henri ka, käsi püsti. Tublid poisid, näitasite, kuidas asi käib. Siis oli meil, oot, keegi sõitis veel alla. Kus on õpeta? Käsi püsti. Ja Anti sõitis ka alla, tublid. Näitasid ette, et ega siin varsti ongi, et kui Võru linnapea juba, siis ma arvan, et äkki Võru linnapea toetab ja vanasti oli äge koht, oli Antsumägi. Antsumägi oli tõeliselt üha koht, see määrekord on seni minu nimele. 57,5 meetrit sai seal hüppata. See oli väga, väga kõva vastutuulega koht.